Take that, mate. No. Just run it down. Da, no. Just rubbish it down. No, fine. I'm going to get off your chair. Beth sy'n poeni chdi? Ar ysgol. Dim ffrindiau fi. Pobl mewn ysgol. Bwlio fi. Galw fi'n ei lle? Galw fi'n enwa. Pwysio fi rownd. Baglu fi y ffôr. Ac yna da ni'n gwybod bod rhywbeth yn bod? Os bio. Neges i am Facebook. Fyrraid i'n cyrra maen fel hyn. Fyrraid i ni ddeth mam a dad. Fyrraid i nhw i'r ysgol i ddeth nhw fyd. Dwi'n mi neges destyn hefyd. Pwy sy'n ei hyn ydy? Pobl mewn ysgol. Cynhada, eith mam draw dy hun a fy rhaid i hi sortio fellan. Ti'n iawn, reit? Yndw, dwi'n iawn. Mae'n sy'n rhoi cyngor i bobl ifanc os ys rhywbeth yn ei poeni nhw. Gallwch gysylltu ar Meic Cymru ar y ffôn, drwy decs, neu hyd yn oed ar y wefan, sef meiccymru.org. Gallwch hefyd siarad efo staff yr ysgol neu unrhyw gweithwyr ieuenctid arall. Yn ogystal â Meic, gallwch gysylltu â Childline ar 0800 11 11. Os ydych chi yn chwerthin efo'r bwli, mae hynny yn gwneud chi yn bwli. Peidiwch y dioddad mewn distawrwydd. Rhannwch o broblem.